Sumrekadag itirurwagan isyudan ijay minuyungan iyapo narasa amakasar kiti siri ken tao amakaala iti pannakawa isuri kayo kadagiti kung beken kuana ket naragsakti siya sinuman pangsalimet-met ket kuana tikungan inalintek isumay sa akayo tiya kiti masiri makabuyugoy kadagiti kararawa tiada pagtingin na ketinggen na kuman di ko na ti espiritu kadagiti iglesia ay apalagi pakanin nanto hindi kayo tibiyag ngada iti paraiso ni Apo Diyos di ko nga dinalintek isumay sa